Dobrodošli na kanal Porodična svakodnevnica. Klikom na polje prati pružite nam podršku i redovno ćete dobijati ideje za spremanje jela, kao i predloge za porodične izlete i aktivan odmor. Uživajte u videu koji sledi. Ukoliko vam se dopao video, lajkujte ga i kliknite na polje prati kako biste redovno dobijali ideje za spremanje jela i predloge za porodične izlete i aktivan odmor.